Yeah, good morning. Madzukubanji konse kumene inu muli. So, update ya ku Geneva, ya ku South Africa ko. Nzonna kuti ayambano kuenda even door to door mmakomo. So, update imeneyo akupasani ndi King Kush kandala kandevu za golide, kandala kamwayi. So, kamano mangofati ngouza napo zinthu zitatu. Mukudziwa kale kuti nthawi yengo mwayi ukapezeka pamafunika kuona kuti za nzeru zichitikiratu before zisangalalo. Mukuona kuti America kai kuti ndi mwayi odzapitaso ku South Africa kapena tikhazikika ka izizi chikho chichipitilira komano tisayesere kukhazikitsa maziko ku South Africa. Tisayesere kukhazikitsa maziko ku South Africa chifukwa at the end of the day kumapeto kwake uzapeza kuti uzaluza china chilichonse uzabwerera kwanu. Maziko tizimanga kwathu kumene tinachokera. Example yabwino zikhala Prophet Shepherd Bosher amene uja anasiya ndege, anasiya mahotelo, anasiya machane. So ku dziko laweni sikumangira kwa maziko yayi. Tichite zimene zozo kwathu. Ababa anthu ambiri ena ikhala wake up call. Ena akhala ngati kudziwitsidwa kuti ababa ndi zinthu kodi zili motere. Ena is too late. Tinachilungama. Ena is too late. Ena anapita 19 chakuti. Komano olonyumba ku Malawi alibe iwo like samaganiza zako zimene zamangoganiza kuti basi kuti nabwera. Nde tiziganiza kutsogolo, right? So ku South Africa yeni makukhumbira okay ku South Africa ndikuti ndikabwino kwambiri. Ndakhalako last year mu June ndabwera kuzapanga visit, okay? Yeah, so ndiziko kuti kanchereka kama kuli ma opportunities ambiri amene even anu ake ma South Africans mwayo umene samaonapo ndatiene mwayo uja ukapezeka amene khazikike ayino kuti zonse zitha komano TNT setse kupanga zinthu za phindu ku Malawi osati ku South Africa, because at the end of the day it's like kumanga nyumba panchenga izagumuka. So TNT one a King Kush amene akutipasa update ina kuti anthu azero makamaka ku Cape Town Mitchells Plain kumene kuchina bro J magaladi. So guys, thank you so much. Abale yanga tingopasana ka quick update abale yanga ndumvesedwa kuti Wynberg sikuli bwino akuyenda door to door mashopu samalani kumeneko komanso tikuzidwa kuti ku Mitchells Plain Town Center alawirira mmamawu ndakuluakulu kamene koko siyankhula zambiri tikupasirana update imene kubwera koma apapa tingouzana kuti samalani amene muli madera amenewa perekani uthenga kwa wina aliyense kuti Wynberg akuyenda kuti shop to shop, not door to door house koma imeneyo akuyenda mmashop. Nde please abale wanga khalani safe kuma shop kumeneko. Tikumvetsedwa ndi tumbo nochokera mkatikati mweni mwa Wynberg kuti Wynberg mweni imwe mwavutira. Khalani osamala abale yanga tipanga update yabwinobwino kuti chiuchititsanso zonsezi nchiyani after analonjeza kuti sagwiragwira anthu koma amba kugwira. Ndetu ufotokozerani kuti chasintha nchiyani chachitika nchiyani pompano tipereka update. Abale yanga apapa nde masiku 5 atsalawa the dead 25 June. Masiku 5 atsalawa kuoneka kuti akhala wawitsa kwambiri, akhala ovuta magwidwe a ntchito, akhala ovuta makhalidwe wa anthu obwerafe makamaka amene alibe pepala lokhalira dziko muno. Akuluakulu ndalandira malipoti ochokera kuti Rustenburg akugwira umeneko abomawa akuyenda door to door. Nde kuli
Rhodium Pretoria amene akugwiranso abomawa door to door. Nde kuli Wynberg Cape Town kuno akugwiranso abomawa door to door. Door to door amene ndi wa mashopu si wa manyumba ya pena bakanthu mmasokoneza kuti door to door kunena ndi wa mashopu kapena wa manyumba ya door to door amene ndi wa mashopu. Anthu akuyenda door to door mashopu kufunsa mapepala. Nde akuluakulu masiku awawa akuone kuti boma ligwira kwambiri ngakhala anapulomisa ku commercial plan kuti yazogwirana nayo koma zikuoneka kuti promise ija si imeneyo yayi. Anthu agwidwa lero liyena ngapo tipatsana ma-update bwinobwino koma chikuchitika ndi chokuti boma panopa likuoneka kuti lili mogwira kwambiri before pa 30 pakunenedwa apa. And boma likuoneka kuti ligwira kwambiri masiku amene wawa anthu ambiri tingokhala osamala mayendedwe makhalidwe masiku amene akhala othina kwambiri. Komanso kuyambira pa 29 pa 28 pa 29 kuoneka kuti boma likhala tight kwambiri ifo chokuti magayizi wadziwa zokuti boma lawa pano sili kuafuna kuti apange zawozi. Ndiye boma likuzoti it's either anthu atopanga zochitika zawozi before pa 30 po komanso after pa 30 kukhaso kuli mavuto kwambiri kukhala kuti tight iso kwambiri polisi ifo chokuti boma likuone kuti lafinya anthu za pa 30 zicha lafinya makona onse kuethekwini uko akwakaniza kwapasa permit. Western Cape ino ndimene polisi yanenera kuti very tight kwambiri siku la zachibwana. Ndezikuoneka kuti madera ambiri ndekuethekwini ku Durban ku ndeku headquarters kwa zimenezi ndengati akwakana kwapatsa permit yoti apange mademu kuseza kuti zambiri zitha kuchitika koma boma linoti lilirede ifo likuzota anthu atha kupanga. Ndi abale anga tiyeni mapromise ndi amene akunena boma kuti ateteza kuti sikuti akuti atiteteza koma ateteza monga mwa ntchito yawo. Pembo tizimvetsetsa iwo agwira ntchito awo amene amagwirira apanga extra power kufa nakasi zinthu kuchitika zochitika koma akupulomisa kuti sazalola kuti ina yake chinchitikire munthu ena aliyense koma pamene zili zosatheka zochitikazo anthu zikumachitikira iwo alipo. Ndi abale anga tiyeni tisamaleni kulikonse kumene tili tiyeni tiyendeni mosamala tikhale anthu osamala zinthuzi kumene zikupita kuzikhala more tight. Anthu ambiri akuchosedwa ntchito akuyimisidwa ntchito lero makhozi ndalandira almost more than kupitira 10 ine ndachosedwa ntchito ine ndozidwa ndipite pompano ndi town ndakumana ndi mkulu wina time napanga pake pena paka kundizoti amwe ndichokera ku Vepe koma sine madziwa kuti atumiza ma message kuti aliyense amene akubwera mawa abwerese pepala ndine ndibe pepa ndibwerera ku Deni basi kuti ntchito yakani pepa yauma. Ndetsoka lake limene likuchitika loti anthu akuti akachotsa munthu ntchito ena sakulipiridwa ndalama. That's where mavuto alipo ambiri. Ndakuluakulu kuli chipulula cha abahambe ndi kuli chipulula cha mapepala ntchito ilipo. Ndi abale anga tonse tikhale mosamala kulikonse kumene tili tiyeni tizipemphera koma apapa bomali likuone kuti layala mphasa yogwirayi ndi amene atapondepa mphasa apo basi ameneyo akugwidwa. Ndiye tiyeni tikhale ochenjera ndi osamala zomwe kwambiri ndimakunyadirana ndi anzanga.